Get the point. Take a step forward. Tata Nyasaye kwana mona intwe bunora rera abe buyasore na kugo sabasi yeso oyoromo torio ito. Tuachire asenka yoyo minto mariba amone family yabo asengencho yokurara kwa masi. Ritanga nabanale kwirali bageri ntebe nga pole ase family na se omwaka Thomas ekiagara bono masi orura sobo ikobwense. Thomas yuminto chi a isato. A number 1. Anchirana ngamasi orura sobo ikobwense anchirana. A number 2. Wono chaka komenyubo gima ore Thomas nando kabamasi ekiagara bana batigaire. A number 3. Advance. Igon community ngari ase konya mu akorire miroberi na masimu aikiri Nyasaye bubu yobunga gokonye onya na abana bagenderere sukuru elinde basome muna kubwate kana Nyasaye ara abasesenie aserieta lya Yesu igochi a isato chikoba na inde Thomas yominto amangana buna ayekera abeire amagana ande narukurigiri gwa kuminga niri kangundi anyora ndi konyore nuyu kangana kwana iga na bagukwana ekiagera saitani moyari magana kibono montara akwane 69 verse 19 and 20 Psalms. Ayano manyete amabena akoreirwe Thomas yumintu gesemasi achagete kurwara paka rero amabena ari gwakoreirwe amange abande bakwanire abande bakorire lakini Nyasaye no ara monaye Daudi bona batanga ayano manyete amabena akoreirwe arafu nabuna nasokiwe na gochaywa omonene na manyete ababisaba bonsi bona mabegu akoreiru gesemasi arwarete kuikari tukuria rero asiono ire nkoro ya asenjire ya moni yindi bono kuerusirie moyo o asemeringe kamasi arwarete karora abiko mojango gose WhatsApp gose no bwe kenyoro o gasemeringa abantu mbarora mabebe bakororera mabebe ingige kaba kurende tikwa yararere tue ogasemeri ngonyora baremia bakoremia keromo chando yo beire lakini tonyoretia baremia okanyora abandi bagokoremi mogaso mogoro babate bangana ande gojina kumeti injira muri riri njendo jinga tai janeti arafu ayo ya hali paka 20 yes Kerigwa semereti okorerwe kerigwa semereti abantu barore nabikunyareka namba kiroji ko baro Thomas yuminto ekenke gokonye gutige kanisa ekenke gokonye gutaguka ekiagere imechando nabere na inde baada imechando omogokonoro una marika goteba se gitabu Yesaya 3:10 batebya abanyeno boronge amangana nabamba yase bale haleluya. Yani nilikuwa nasema kwamba wakati msiba uliingia kwa Thomas alidharajia ya kwamba watu watamuonea huruma lakini hiyo huruma hakuiona. Sasa nilikuwa namfahamisha ya kwamba walioyaongea walioyazungumza walioyatenda yasimsaidie kumwacha Yesu amtumaini Yesu katika maisha haya akisubiri maisha yajayo. Haleluya. Unaona kwa nini Kiswahili usitinda kwa okay. Thomas yuminto ingana ndiri nseye lira kwanwe elinde likokyo moyo hakuna neno ambalo litasungumuzwa katika ulimwengu ili liweze kufurahisha moyo wa Thomas. Ira 294 verse 19 Psalms. Mono Thomas ya kerenko ya oya bero no gwechando konge kuruo burwaire go ikera tukoria rero okore mikwo moneno konge ni gogoko gokyo moyo aserieta lya Yesu
omaete Biblia gotebanga ekirare by'omuntu neringana lya Nyasaye tari amang'ana y'abantu aro omaete keraba omonto akwereiru omonto onde naro okorigeri korwari otebanga ki baba gaki nche naranga obosio bwaye ogo bwatira omanyete amang'ana ase enkoro ime nomanya noya manyete 14 verse 10 Proverbs nasema enkoro yenyene nige manyete obororo bwaye oete enkoro ya Thomas nere manyete ase obororo bwaikire aya nabora morigereria ororo kogiri gento kagaki gaki rende ntwaro uchoro kirio obosio bwogosasoka rende naboko obororo boreme aye nere bweko manyete oyo orarerete getanda nero manyete gento kikero nkiokona kuchandikira oyo obegete gekoroto nero manyete ase gekorete ng'aki ayetiga amang'ana amange ano manyete susana isate ibungo 10 iyegotebanga gokoremera omonto engoro kararemere ng'aki enyenge ekiagara igora amang'ana na maonjoreri yani unapochimba shimo kwa mtu chimba kiasi maana hapa juu huenda mambo yatabadilika na unaweza tumbukia ndani ikiwa umelima refu utashuhudia harusi bila pasta ile nkoro ya Thomas na romanyete arafu na omonto mwota akonyara gwatanerwa omogoko bwenko omanyete na togodebi ngatiga toijiga todaito omogoko ase enkoro yao na igota kuna kuchandika lakini onyo rende gote Biblia gatebanga twitong'aineka Nyasaye tari gokorerwa echeche ekiogosimeka na kiogokora ki yabon omaye tokomenya na bira nyareka no muntu amenya matuka amange 11 verse 8 Ecclesiastes omonto karagendere ko moya asenga kiemyaka emenge bone konyareka na gokoba moya asenga kiemyaka emenge igago kerenga kieyo aye bone nga kieyo siore moyo yagokere korene goika inyore na matuko mosunta na ba amange mono asi bono inyore ngamena kwa amenyira matuka amange ne matuko yo mosunte na aronga kiakoba yani okwe iguburuta igweti otaroji ondora gokonye ebirengere ribisaregete bari kona gokora kore bituruturu bona lyako inyurigwa bona lyako egwo korokigwa iroka naende tokenga ne bisibo okegogio kona gotuomania bamura iyagoja gotoke runga gakwete kare ekiagara bantu bakomoikange bakore tingaki waboroso onsi ayago chigocha ni gare bosa onsi ayago jambosa igoko kwa moyo goko matuka amange goka lakini nyore ngamera kwa beira matuka ya amange dago chimosio omosundera ro gakiore no manene igora Ayubu yaragoteba 17 verse 1 17 verse 1 ya Ayubu omoika ongereire amatuka ana ikiro moe amatuka ana ikiro moerio obo inambo nganyete ine uno karanseta no manyete ngayo obo inambo ko ganyete anto bande gare dinga kaingo chinanje jibesa echinde nkora ruta para buna nkora basacha bande bagokora ngaingo jibesa nanje ntorere nakiako era basacha batali abange jikanisa mwese kuri rone chikwaya chiagaterira mugara basacha mbale gabarenge basacha abaro asokoriki chibesa bakomoreka chibesa netochi bakomoreka wewe tenga ki goetani chibesa embera nekore tenga ki nande goetani embera obogimambo kore tenga ki aye bono ligi chibesa okoriki gueka lakini chinga kingo kire ya chitago konye igokukona kokora kindi byonsi inyura ngobo inambo kore tenga ki naende igwa unante na naye buno karazetawu ngamauga o gabikiriri asomo kwa bwembera 141 verse 7 Psalms egoteba amauga ito ni gasi arira asomo kwa bwembera amauga ito buna tukarazeta iyasi arira asomo kwa bwembera bune bisamunye byechinko Gose byamagena bigo siarerwa asiriro baiguru igo buno karanzeta nanje bunango kwana amauga nenga imoigweta akari
asoma kabuge mbera bono gokoba moyo tebyo manene ngomanene inkonya na inje nkomanye na Yesu gwatumete ekeronde moyo ekerontara aso boina aserieta lia Yesu madira janga nyorai mona bagaka esababu yana natali guchiere kanisa esababu yana natali kuigwira gusenga kiaigwete igoro ye dini guseye buku inkeringa bagaka 24 igoro bakare igo chiri representative njika korete ngaki inchikaro bora barumba iko kuchandika aba wakirisi bungeni wako mbinguni ine are sababu entangani ni ari imba charity na ane imba kumeti lakini yonyoleiga akarongora gosoma ingaja konyoranga abantu mbari nsiyi bakunyakoteba ngere na atatuleka ngekerara akunto betuko na kumusabira Nyasaye njore bikoru biaye ngangonye byarengie bibenga bibibia aye gabuye ngaindete aye rosi jinjera jiao ekerore riri. Okay, 12 verse 7 Ecclesiastes. Elioro tundo irane aseriro babuna ruarenge. Agara gwa kure yoko irana aseriro babuna kwale. Nao moikoirane gochiase Nyasaye. No moikoirane gochiase Nyasaye. Olio yoruete. Igoro jonyo moiko koirana. Era abantu wana kugosabera ase toteneine. Kende ngera onjoreri. Goko ba moyo rosi chinjira chiao goko ba moyo. Na ene iwa to basa korenga ingaki ngabone chipurani kwa bwate kuchibosia iga nganto nyagote abanga koruba koro. Ebiasara bya koruba koro biripitwa kitambo. 146 verse 4 Psalms. Ekero omoikorura somonto. Ekero omoikorura somonto. Ereni yakoirana samaroba. Iyakoirana samaroba. Asaruete. Aseri tukeri. Ona aseri tukeri elio. Emeroberi yaye nigego. Emeroberi yaye gegosira. Igori rimasiati mugete. Emeroberi yaye ngaki yakorete. Bono na tunakokora kindi gyonsi egento nkeringa ki na intue ni ntubono tuatiga ire nesira ya makweli na ene ntu bwadiri bagatora atebinya sasa kobeko moyo ye ekiagera ekero montare moyo na liakorozi chinjira chiaye na kiekora na ndo murandi yakoteba na ki abare moyo mbamanyete ngamba korenga ki ngarakini abagure barabumba kore tinga ki na yerosi kore moyo omanyete ekerora tegerera osekerora ligerie yurochi uyibona aranga masi no mokorori Nyasaye urenge na ende na baringi imeye dini paka kuikira bunati mugetiga naomba nifahamishe familia ya kwamba walio wa Mungu wanapumzishwa. Naomba Biblia iseme 57 verse 1 and 2 Isaiah 57 verse 1 and 2. Omonto manyano boronge nigagosira. Monto manyano boronge gagosira. Monto ndeta yokoranga ligoro yayo. Abege nuwa manene ko bakurusi gwao. Nande monto tayo ko manyenge njo yaye. Omanyano boronge gakurusi gokurwa sobobe. Oso asomorembe. Abu bagotara soboronge. Nigo bako babati mogete ase chimbera cyabo. Haleluya. Abagotara soboronge igo bako babati mogete lakini abagotara taranga bono rende nkoreki igo bako babarororo bakanyete kina. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba siku inakucha ambapo tutasikia tarumbeta sisi wote waliokufa mpaka hata walio hai, lakini maneno ni mawili. 5 mstari wa 28 Yohana. Timo 10 na ensango chere ekera abantu bonsi barase chimbera ime bara igweri ogiri aye ono barabumba soke abare gokora maya asoko boki ukwo morene na bari bare gokora mabe asoko boki uwekina bono igoro yao ekerure moyo otarakwa ngayona chete koba erinde kere igore goika ekeruko bokiru ngayora soe bono bakemba mburi ngaete igo monta gokuotinde kwa abarogi baira ngairinda gocha gotoke erinda che gocha sekero yekina omanyete igo kwa yago somo komanuka omanyengi nyanja egasabu abayairete ikiwa baharini iliombo wale ilichuku
alichukua bila kutarajia. Je, wewe mwanadamu aliye hai? Na nilikuja kuundua ya kwamba Mungu anajua wazi kwamba watu wake wanakula watu wengine. Naomba Biblia iseme Mika 3 mstari wa 2 na wa 3. Tagetendu usi bali bere metinga barogimba mulinga takali asekina. Ayapakaliria barogiba kuriete asekina kila kino okakorete ngaki. Inabidi kama ibada. 3 mstari wa 2 na 3 Mika. Inweni gomoge cheta yarama ya. Inweni gomoge cheta yarama ya. Muanja yarama be. Ni gomogo sabora masa nkwemebere y'abantu bane. Mungu sabora masa nkwemebere y'abantu bane. Na Mungu lichinya makurua sama ugabo. Inoni gomogo lichinya machemebere y'abantu bane. Igabaro ngikoli bara abantu gosemba likoli. Koli bari. Ngirendo kona kukanira nganga abako ngaja baro. Ayenye kore kamba ni yetali koli y'abantu korangaki. Soka karuo. Arabu ni gomogo sabora masa nkwabo. Bono. Mwabuna maugabo mwayakora ebinyese. Bono. Na ende mwana chane mebere yabo buna chinya machiko be kwa segetega chiko na gochanwa. Igo chiko na chanwa. Chiko na chanwa. Igo anye koro marogi na ende kokore tu monto kwa rugo kwa yekere suguri aye go sirete. Iyo yate bonda chane obeke gendogi egetega. Igo chire nde yosirange konye bitega korangaki. Nanda bantaye karibu ne kemeroge korete ngaki. Nkibono kiari ngoro. Lakini nyore gali tukulie kina omobaro bwa bantu kwarire no gakorete ngaki. Abantu bane bare bakona kuye bachere dini. Babanya goteba nganjuma nyete asenge njorende njengo chikolegeria abantu baro ngandora nganinta gendo mbuya. Omanyetaye bakalirio kogendo bakalirio tali kujiororo Biblia goteba nganaenda mangana ya maya y'uburuoti narandi gwense yonsi nasibisa kubiyonsi kobakirori eribwango mwali okorengaki naeno inyoreiga aboko na koligeri kwanya goteba ngamba kogogeti ekero igorewo ika kila mtu atauchukua mzigo wake. Haleluya. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Omaete igoro toigo chigotamera ng'omonto ogerete nyarebe ng'ano omogaka ono ogerete ng'are kunywa maruo ichona konyumani ng'abono nkarang'ani ntakie kanisa mbuya. Naomba nikufahamishe ya kwamba kanisa ya Mungu ni birika, mahala ambapo malaika wa mbinguni anashuka chini anatipua maji. Yule ambaye atakuwa wa kwanza kuingia atapata uponyaji katika jina la Yesu. Kanisa nelituboria Bethsaida asubu gweni bwakirubu rwaire bore erinde riri kwaigwete ng'emechando nera senkoro yao ekerogo chaga tukuna gotera kwana kwaigwo musaso ka senkoro ukuna gocha pore pore nonya yetu manyetie gurube chande tobagi mabao ase Vega omosaraba bosio Mwegene yesa se chinchera chionsirara Ra Yeso Masunta tamen omwegene Yeso ngarasoje. Kuna kijana mmoja huwa anapenda kumuhubiri. Kijana mmoja anayeitwa Ferik akiwa mtawala hakujua ya kwamba baada ya miaka 2 atakuwa mstaafu. Yeye akafikiria ya kwamba atakuwa mtawala siku zote. Lakini Paulo alipoenda kumuona na akatangaza
Vile Biblia inasema akamtangazia hatari iliyo mbele. Akasema kwa leo hii naomba muende, lakini siku nyingine nitawakaribisha. Hakujua ya kwamba ile kiti ambayo alikuwa amekalia na mwingine pia atakalia. Ninaposoma hii hadithi najifundisha ya kwamba ikiwa siku ya leo ndio siku yangu ya kukata na kuamua katika maisha yangu, nafaa niamue leo wala si kesho, maana sijui kesho italeta nini. Mumuna mbogoro kufeliki ikopa urako gendororo amukwanire amutangasira manganare busigoro yekina amotebye buno monena ganetie akoboa akamatengeria rera aro karantiga ngatiga ayetiga mochi era ondie ngao taachina inyora ngaki ekewoge kiobogambi inkoruaro koruriri bakwanete na Paulo akaire emyaka ebere omonto mo akairo obogambi. Nonya naye naboko na gotebanga amangana yaro nabakuna kurandi guya ngakanga nabona atuleka ngarakini tiganda aganya una toko jako mwako moyiga yani ingotuleka pi ingoga tebinga gwaikiro mwako moyiga ngoga te ekiagara nabera yareka no korere moinonsa oroja karo gokorera moinonsa igo gwaikiro mwako moyiga. Biblia gotebanga rero kumura igwirio girio monene timoko ngigentoki ano inyoreiga mbingu imeshuhudia ya kwamba umesikia sauti ya Mungu. Sasa kuamua ni juu yako. Hautakuwa na kisingizio kwamba mimi sikupata mhubiri, mimi sikusikia mahubiri, maana hata mbingu yasubiri na yashuhudia ya kwamba umeyapata haya. Na naomba nikufahamisha ya kwamba siku zijazo hatutakuwa na wahubiri, tutakuwa na njaa ndio, lakini haitakuwa hii njaa ya Ruto ya kusema kwamba sasa mahindi gorogoro moja itakuwa 100. Baada kujibosia zitoligereti enjana nero. Tariye president ya teba ngoyo gachite bituma ikeko ninga kujagera janu wali bituma nkogubira. Naomba Biblia iseme 8 verse 11 and 12 Amos. Biblia inasema Omanene Nyasaye niga goteba iga. Rora matukongo chare. Ekeronkorete njara sense. Tariye njara yendagera. Tariye ngo ya mache. Ne njara yiri ngana liyo monene. Abantu bataya yekurwa sinyanja. Talibona tokobeke kurusedi ngamobekere moturu woro kamoko na kuoganeji zipika kosena igwe. Amali kwe wajanga aro kurusedi ye ebugata bakwani abaya kabago tebigunko igubare eri naende oyo taigweti ya moningo. Yarabu nakorwa sugusugo ikamocha Mbaminyoko gochiaria naria babe bakuliriri ngana lyo monene kulinde tibakulinyora chinga kingo ikachirota rareng'aneri chinga kingo ikachirota igweri ogieri na kigekogera nonyane kero bwato bware kwagachwa naende libagali karugwa ewikie yemo ngarindi gosonde nabe mwoba neragende guchyo abantu bakigaranga nunkorera yani buno etoige goja igonko genda ntendege siri matebinga korera nyigorere korera inje mbwate sisiria agakaga nabo iwa kabago kongonta nuwa kabatebitali jenasieka nimosieka ona ekanya korenga ninga nunkorera yao numokoyo nugosenge ntoki ngana bara koigorera tumio oiri watera ngorera agaterire kare pathfinder kwa watera hakuna kimagendo huko mbinguni oro igoro yao bali baratara soboronge bali barabeba muganyeto monene mbakwana mangana kubwatia 25 verse 9 Isaya aseli tukerimba tebaiga rora oyo nere Nyasaye oito oyo nere twakaganyire erinda nyare gototoria oyo nere omonene twakaganyire tigatogoke na gochenga kiagera otoreta irugotoreka. Haleluya. Abambali bagokora uburunge na bali bakona goteba ngatiga burana gukibona kuira nganko na korengera ritore na barabumba kwana yabo 6 verse
15 and 16 Revelation. Yewan. Yewan. Bakebisa sama buago nase. Nese metaro yebigoro. Bagatebi yebigoro ne vitare. Togwere. Oto bisekuru asobo sibuga yere. Oyo ikaranse tase kero kyo nene. Goseti torora enda muamuye manwa ye ngondi. Ige kerura be korengereti ngatigira banonya nigo aina rona yura kwane wono manana tigato koja katukurwa nayo manyanga nako ganeti haijalishi umedenda dhambi kiasi gani. Biblia inasema wazi kwamba njooni tusemesane. 1 verse 18 Isaya ngani njituka mberane nonye bibe bintu byabaririre imbisi bigwe birabese bibe buna magene mbura gosama lyanye ikingondi. Haleluya. Okay, mugutasari gome amangana asenjera yagentoki yuko ya chutia abasaja mbale banjete ebyasara by'ubonyamara byasara by'cyombe mbiranga biasara yose baega biasara bya ng'ombe mbi mbiroro ngaye chire ngaye ko metamayo metamayo na keroka. Okay, abasaja mbale naonya injengo jinaranja tabuga tibesa ya yero pi lakini yo motome ng'ombe pi wa fulisi ani yao koretera tabuga tipi na ndo muya abuga tegendo na somete science kia kuru kwe pimparance gome eratiri yani kuruari na kujiga iga parance ne kore tengai yani yako parance yo mogori o parance no monia oruoti ga gatia wono na buga ngokure iga onye na be biazara na bie byogokora na ande kwa ira kibese ikie sukuru naomba nikufahamishe ya kwamba umefanya watoto wako wamekuwa vipofu. Naomba Biblia iseme 17 verse 5 Ayubu. Ataba kungumena barabwa testo ye bitumane chingende ada otebuya njega anonyene siringi yane teyo omonu baba ngo akaiga monu bweka ngo tonda iga esto yakoranga ki ade kwa rusi abwe sito ade kwa yari esukuru ayaga bwe ngainete. Naomba Biblia iseme 17 verse 5. Yes. Omonto osigana basani aso kwenyorera chinibo cyabo abana baya amaisa amasiabo ga ukore masio ndi wata masio amaisa abo ni gara ukore bono omonto osigana abana baye amaisa abo ni gara ukore ababegete chisukuru chinene nande bagokora buya kurwa bagochigoika chika kichia matemu barora marikare girini inkie sababu chibesa ko basomeria ngakichire echubo buroka bono naye goko bamoyo someria abana bao chibesa chindunge ngoyuro yawo nayo korora namba 2 abantu mbale bamenyete enseye banjete yani babugate libero yani yako igunga kanganyare batali yero tuara yani yako chikorio liobona ki nero tuara ngombe kaiko saka ruseti ero takagoreti taka ani amanyete ngoyere takugura ogoja konyora ngaga gorete ote machu chini pako ite ngombe yi urume ote bamanyete yani gaki ano yonero aba kyokugwezire iwa 27 verse 4 Proverbs 27 verse 4 bantu bali bagodiri nelibero mwana bwo muntu osoma lili akolire university pi omanya gutangaza ngokule goso muntu abana baye balikwa lili akyakire kuragera omanya gutangaza ngorwarire ngana endo okule libero 27 verse 4 Proverbs enda mwamu ntindi ekeliria nani okegosiria bami ntogaki muntu tayora nyare kora merari libero naye goko bamoyo tagutwara libero ngana nabo muntu abwate libero ngana endo gendo beka maruso so agatebinya sai michando yaye ngomonene nkonye nyore gintu giti na gintu giti omonene nkuigwara masaba y'abantu babwate libero aye nkora sabure rane tokorora mabadiliko ke
omwana bwo monto onyoetire muna wana matemo na chatangaswa form 4 mokungu no aro koiriria to gokuba ekiagera sata kagerete egiredi ekia giakorire ngaki onya gotakete Nyasaye gosesenie aso montori egiredi ekia giachiro shangiria goka erinde Nyasaye ori omosesenia na ya goseseni mambia nyatari bongo kumiore buna ikomie kumetio mouko iwa abantu mbarike kirakini kiabagaka na bangena bake basaregete metu amenye taseri bebe boire akona kosagazari bebe boire 19 verse 14 Deuteronomy 19 verse 14 Deuteronomy no koiranerera yes to baisa gutuma no robe ronde ruons ruomo gisangio orua bagaka bakare babige to mutagara asoro bango ruomo mwandoria ora egwa senserio manene Nyasaye inara ko ebe yao agini uma tena jaka nyangari bebelire rio mbabu ndibugati bakristo ndibugati bantu batali ko jidini onyu muntu renga no monyama bebe na bakurwe kanisa morogoba ogendo jiko binyiribe ekiagera kerengere likia ngaikere arengerera tiri bebe wono zinyunga karakwa asa kunya gutigeri chiema ire ngajira abekuo bona arieseri bebe lia begetwe nayo ori sikeri korenga ki nande ngayuma ete bakoinya gutigeri mono ama bebe iki ntakana na baburaka ekiagera barabuo morwanere litakora tinga ki okay 23 verse 10 and 11 Proverbs number ngani 23 verse 10 and 11 bali bakonya gutigiria mabebe yiki ntakana agoswa mugondo munatagete onyo kondisa munatagete ore mamuna iguete oetanie miaka na ndo manya kwera minga rijibu Nyasaye tando oji na ndo tagonkorera kende to baisa gutuma no robe borokoro wose gutuma no so ase megondo yiki ntakana ekiagera omobori obo gare ne chinguru ere na chirwanerere akurwaniaye igo igwete omorwanereri bwekindakana nababoraka ngayakare aya bano kana kokoransa ngonde tayukoroche ande igumura bakungu bakorere nje ninyako koreke Nyasaye tandoji angare nande mubura koyo narera kugia soma nene Nyasaye takuigwa igwa bwengainete 94 verse 67 and 8 Psalms. Elio bateba. Omanene talikorora mangana ayo. Kwa jakera sigisi. Ni kwa bagoita. Ni kwa bagoita babura kana bamenyi. Bagoita babura kana bamenyi. Nechi ntakana ni kwa bagochi. Nechi ntakana ni kwa bagochiita. Eli bateba. Yugubona babateba. Omanene talikorora. Manene tarochi mangana ya no motuanga boki ekiagera ngina na izemba akuete mbakatinde kire bono ndeta yugokobori ekiagera na ya kwa moetwe. Nyasaye Yakobo talikomanya. Nyasaye Yakobo tamanyeti gosono matesete. Inua bamutamanyeti gento. Ora bali mutamanyeti gento. Bono kabe no komanya. Intua bariri. Indi bono torabe no bongaini. Ine. Aliyeumba sikio akalitia mahali pake asiweze kusikia. Aliyeumba chicho akalitia mahali pake asiweze kuona. Wana manyanga kende giasi uko na wakorero muboraka kende giasi wakorero mumenyi kende giasi wakorero ntakana Nyasaye nakorete ngaki nakuruche na atakulipa kwa wakati wako. Igwa abantu mbali yani achaeta abaibori ataiko iguo moibori gosenkende iruka rano nyoso eto muchio mongina akanya kumunyubinya binyi akana kukubinya binyi bono toiguete muno iguete ogo jiko iguo gwaturu kwa igunga iginda yaruba no taiguete nganki kiaba ayega bwengainete ekiagera naye uno iguete ore chingurugo gochibosia ase togochi chingurugo kora chirengaki
21 verse 18. Yohana 21 verse 18. Ekene. Ekene na agotebirie. Kero kwarengo musae. Okware kweboya. Wagenda asurigetie. One kerora abo mugaka. Orambura amaboko ao. Oyo onde nagusibe. Akoire asotanjeti. Igoko igwete nga chinguru chiro. Manyanga gochia asorigereti. Nae chinguru gokora chirenga ki. Nae ndo omuntu gochanda abaibori, omuntu gochaya abaibori. Bibilia bateba ngaragereriwe n'abantu bonse baireri batebe ngaki. 27 verse. I think 17 Deuteronomy. Omangana yari. Tinda asira. 27 verse 17 if not 16. Soma ngo 16. Aragereriwo omuntu gochaya ise gosengina. Abantu bonse bairaneri batebe. Ingane lirioka. Wano nkioko ganyoragereriwe. Inkioraga nyoragereriwe asenseye. Ekiagera omoibori oyo nero garirore ekiore. Bona Nyasaye ito tigatokonye gatukurwa. Na yuna chekina komoyo ye ekiagera enseye nkoerere. Omaete nkona kosoma narenge nganyoranga kumbe nonyana abaisiraeli mbaye tuli bagali okugora maremo amanga kugorwa iga abantu bagonjokerwa ingiyeko era bagonjokerwa mbali kubugatia machiko igo monta kugora oboremo ogoria abantu bake aliese banyorana oijora tigwa ochigwaka na chibesa bantu bande bataiyo onye kwaratigwe na gwakanire chibesa bantu bande bataiyo nande motarikeraneti ayekine chae kwagorera omonye n'oboremo Biblia inatoa mwelekeo wa kununua shamba 32 verse 44 Jeremiah. Emegondo negoru chibesa okobwata na gwoko yegora nkorikwe Elinda marieta alikwe na kobekweke manyererio. Na okobwata na koliko mumekeriwa asebira. Okobwata na kumumekeriwe asebira libakorete ngaki. Wono nyako kugenda kugororo sana aya mogorere chae lakini yumanyanga bore mobora butura agora. Ekenda kigeto sinyete onyenku agora taratibu ojakere 932 ina ni gotirimboka okware korora Jeremia watebanga nka kachama sakara. Nane ngaja tukalikerana nane nkaere libono baruku aya kaja sege tono bono na akara sege tono egetono kiarero ni file asemugarikera ni tukabeka ekoroka wasoki gentoki amasakara naye goko bamoyo anonye kwaona iri umuntu oboremo takogani nande more ngani oyo kwaona iri muri kore ngani no kuma goika kunyore goika gende chiatu ajitarinke wano monda kana ri umuntu oboremo nande kwenye kwana ngote nengere buona ngairende gwatakate nengere ekyana ye kwa mondera 28 verse 43 Deuteronomy no amangana yare nga ababa kugura goika babagambere naende nabubara abaesingo inumo ko basingo ekyagera mubwati igonye kwaona ri umuntu oboremo gakora kugenderera gochibosio naende takonya gokuribero kurumaega nganga bono onyiwe ngaruke nganyugwete ngamuiraneri ora muiraneri agote imarakane noranyare batina takunya gukora kori bituru buno muntu okororera Tomasio Minto muna tugukora matanga rero abantu mbaje bajichaiga banda basani banda bairi agotenga Tomasio Minto orara toronke uborwere borinje buna namba korora abantu mbaburwarite lakini bimentini dinobare naende kare ngiabete nyomenda isate ibungo bibere iye gotebange giasirire njera rogoro kerigeri njera arari ono Tomasio Minto iraneria magana kubugatia Isaya na isato ebibungo 15 bitatu na 19 nama inje amona abana babane bara omonena ngeire igotore bimanyererio nae mebuye kano asegati abaisiraeli
ebi korwa somana nabwe meganda oyo menyete asege tunu gya Zion verse 19 ekera abantu baragotebye bono genda mubuli ogosa bali bakuri ogosemigwa korwa semeka y'abantu bakure nande mubuli abaragori abo bakomonyerana na kumumura bono Thomas ominto iraneriga ine tegwenereti abantu okorana komorigi Nyasaye obo nakiera abenga tubuli emeka y'abakure asengenchi y'abantu bare moyo Bibilia egoteba omonene natinyikera ririga korwasa amaisabo amakweli takobo nonya nokweumia Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.